Eka nsubire ndaguye kaze nshuti munywanyi wacu ndaguye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho merereye kuri mwe mwese mumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV kwijambo rikomeye cyane umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazera ndakugarika kuri ubungu rero ayejeje gushikiriza ari navyo nyene yari yashikirije ubwo yari yagendereye ikampi ya Iskam nkuko nanone amasoko yacu avyemeza muri iryo shuri rero akaba yagabishije abasirikari aho nyene amakuru akomeye cyane yeje kudushikira ari amakuru yo gutangaza ikudeta Perezida Evariste Ndayishimiye mu nyuma zuko atari nga mu gihugu cyacu Burundi aho ari muri Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo mu rugendo yafatana none yatumiwemwo na mugenzi w'igihugu ca Kongo Felix Antoine Tshisekedi kuri ubungu rero Gervais Ndirakobuca batazera ndakugarika akabandanya avuga yuko rero hari abashaka kandi bashobora Perezida Evariste Ndayishimiye bityo ko atobandanya kunyonora itunga ry'igihugu n'ibindi bitandukanye nga mu gihugu cyacu Burundi. Gervais Ndirakobuca batazera ndakugarika munyemeri rero aho nanone muri etat major ibintu beje ukomera cyane ese koko ikudeta yoba igira itangazwe kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu vyo vyifashe gute munyemere mugabo tuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye aho General Prime Niyongabo aramutswa amabanga yo kurongora igisoda cacu c'u Burundi amenyesha ikintu gikomeye cyane bwa mbere akaba hejeje kuva mu gacere nyemera rero tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane twabateguriye umukuru w'igihugu nyene c'ubare General Major Evariste Ndayishimiye ahaherereye abantu zibiwe rero bakaba bamuhanurira kuganuka nga mu gihugu cacu Burundi gihutihuti mbere yuko ikudeta yoca itangazwa nyuma yuko rero turubuze rero kubibashikiriza mu makuru akomeye cyane twabateguriye aho nyene twagiye turabana mu biganiro n'ayandi makuru twatambukije kuri Burundi News TV tubabwira ukungene haba hari umugambi ukomeye cyane wo kugandagura umukuru w'igihugu nyene c'ubare General Major Evariste Ndayishimiye agahagarikwa umutima nk'uko bahagarika umuhisi Perezida Petero Nkurunziza amakuru akomeye cyane rero mbaye kaze reka nsubire ndagoye kaze kuri umviriza amakuru yacu herereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini eka ndagoye kaze nshuti munywanyi wacu kuri umviriza amakuru yacu werere nga mu gihugu cacu c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu abari nga ku mugwa mukuru wa politiki Gitega abaherereye irya nino mu gisagara c'ubudandaji Bujumbura ego namwe muherereye irya nino mu ntara zigiye zitandukanye z'igihugu abari mu Kirundo abari mu Ravya abari ngacu bitoke abari irya nino mu burengero no mu buraruko mwese tubahaye kaze muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye muri ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV mbibutse yuko rero amakuru akomeye cyane yeje kudushikira ari amakuru mutorezwa n'umugwa amenyesha amakuru muhinga akorera nga mu gihugu cacu Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini gushika ubu rero reka nsubire ndagukengurukije cyane nshuti munywanyi kuri waje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyo ndagusomera ku musi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracobona akazujya nawe nyine pyonde ko hama tuje turabana mu makuru y'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV ndabibutse yuko ayari amakuru akomeye cyane adushikiye ingingo nkuru turazifatira kuri aya makuru adushikiye akakanya Perezida Evariste Ndayishimiye mu nyuma zuko yafata urugendo rumushikana mu gihugu ca Kongo avuye mu gihugu c'Ubuganda bejeje kumenyekana yuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika yejeje gufata ingingo ikomeye cyane imbere y'abasirikari sinzi aho nyene amenyesha yuko yobagira nawe nyene yihagire ubutegetsi mu nyuma zuko ngabona yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ataca ashoboye mu gutwara abarundi n'igihugu cacu Burundi aho nyene umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika yagereza umukuru w'igihugu nyene c'ubare General Major Evariste Ndayishimiye kuba yoba rero adashira mu ngiro ivyo yasezeraniye abanyagihugu mbibutse yuko rero dufatiye ku makuru akomeye cyane twabwiye na cane mu makuru yacu yaheze mu masaha yahise twabwiye yuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika yari yagendeye ishuri rya gisirikare Iskam nkuko amasoko yacu avyemeza mu vya gisirikare bibaye mu nyuma zuko rero General Prime Niyongabo gushikungu rero ariko arafashanya n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika mu gukura ko intwaro ya Perezida Evariste Ndayishimiye mu ijambo rikomeye cyane ry'uyu munsi rero umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika yamwe ko ashikiriza no kuvuga yuko rero hari abashaka kandi bashoboye amenyesha yuko wewe ashoboye kandi anashaka yuko rero umukuru w'igihugu nyene c'ubare General Major Evariste Ndayishimiye yokugwa mu burongozi na cane ko aca atomora neza yuko umukuru w'igihugu nyene c'ubare General Major Evariste Ndayishimiye ubona yuko ayejeje gusambura igihugu c'u Burundi yamara abatari bakeyi bakabona yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ataca atwaye ahubwo intwaro ya CNDD-FDD ariyo nyene iteye uruhagarara nga mu gihugu cacu c'u Burundi yama rero itoza urwaruka
rw'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD arizo nyene imbonerakure ibikorwa bitandukanye zikica abanyagihugu aho zitwara kandi zikaba zifise inguvu zarahawe itegeko rikomeye cyane kurusha iry'igipolisi cyo ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Mugabo rero ego bica vyumvikana yuko ubutegetsi bwa nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye bushitse ahagaragara kandi bushitse aho umwasi ashaka. Bibutse yuko rero nubwo biruko amakuru akomeye cyane ahije kudushikira ava mu mugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD iyi ngingo yo gukura Perezida Evariste Ndayishimiye ntishigikiwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD Colonel Senateri Reveriyano Ndikuriyo, aho nyene yaciye ava mu gacere riri mu masaha yaheze ubwo nyene yagirana ikiyago n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika amugabisha avuga yuko rero atozobandanya kwihanganira ibikorwa rero vy'iterabwoba mu banyagihugu bijanye n'umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi imbere y'idarapo ry'igihugu. Umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika yaciye amenyesha imbere y'abasirikari isinzi ku mugambi ukomeye cyane wo gukura ko intwaro y'agahotoro nyine intwaro ya nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ariko nanone igitangaje kurusha vyose nuko abarinzi ba Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika ari abahora nanone bagendanira umuyisi Perezida Petero Nkurunziza. Ikindi rero cateye ubwoba abasirikari rero n'abandi batari bakeyi nukungene Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika ashikiriza ijambo rikomeye cyane yamara ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu bihejeje kuba biri mu minwe y'abamwe rero mu bizigirwa umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, aho vyoca bitoroha na cane gutangaza ikudeta. Kumbure ibi vyose munyemerere tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane twabateguriye kandi tuze gutanga umuco kuri ayanda yandi ariko arakwiragizwa nga mu gihugu c'u Burundi. Bibaye mu nyuma z'uko rero Perezida Evariste Ndayishimiye atari nga mu gihugu c'u Burundi, munyemerere koko hari abashaka kandi bashoboye nk'uko Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika. Abanyagihugu rero batuyagiye batomora neza yuko Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika taco yoshitsa ku Burundi na cane kuba mwagereza yuko nawe ari umusuma ruhebwa. Ivyo rero bikaba bitangazwa na bamwe mu bashinga ntaye batandukanye nga mu gihugu c'u Burundi. Munyemere tuze kubigaruka ko mbere yuko tubashitsa ko idonido ryayo makuru nyemera dutangurire na cane ku ijambo rikomeye cyane mu nyuma z'uko rero mu Cibitoke nanone imyimenyerezo ya gisoda igirwa n'imbonerakure irateye ubwoba abanyagihugu kuva mu gatondo ko ku 19:00 abanyagihugu baba hafi yo ku mugwa mukuru w'intara ya Cibitoke uraruko bushira uburengero bw'u Burundi nanone barumvise urwamo rw'amasase. Ni mu nyuma z'uko rero iki kibazo rero cagarutswe ko n'abatari bakeyi mu nama kadundura yari yakoreshejwe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika wewe na cane na General Prime Niyonga. Mu nyuma z'uko rero abasirikare batari bakeyi bababaye cyane bivanye nuko imbonerakure ngo zahawe na cane inguvu kurusha iz'igisirikare c'u Burundi canke igipolisi. Bibaye mu nyuma z'uko rero Colonel Senateri Reveriyano Ndikuriyo yaheruka kuvuga yuko u Burundi ataje sirikari bufise na cane ko imbonerakure arizo zikwiye kubandanya imyimenyerezo. Bibaye mu nyuma z'uko rero reka tubandanirize kuri aya makuru avugwa ku imbonerakure. Amakuru rero dukesha abanyagihugu avuga ko hari imbonerakure nanone urwaruka rw'umuhari w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD rwariko rugirishwa na cane gukoresha ibigwanisho binini inyuma y'imisi myinshi bari bamaze mu nyigisho. Abarongoye igisoda n'intwaro barahakana ivyo bivugwa. Mu nyuma z'uko rero mu gisirikare hoho bahejeje kuva mu gacere batangaza ivy'urwo rwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD niyamiriza kure ibijanye no kuduza na cane inguvu zizo mbonerakure. Ni mu ijambo rikomeye cyane ryashikirijwe n'umusirikare akomeye cyane nga mu gihugu c'u Burundi ubwo nanone yari mu nama ikomeye cyane yari yagirishijwe na General Prime Niyongabo wewe n'uwushaka gusubirira Perezida Evariste Ndayishimiye ku birometero rero bitatu uvuye ku mugwa mukuru w'intara. Nanone hari nanone abarasira ku musozi wa Gashemere muri komine ya Rugomo nk'uko amasoko yacu avyemeza. Hari kuri uyu wa gatanu uheze nanone abanyagihugu bagomye nanone mu mihano yabo umunsi wose. Amakuru rero dufise avuga yuko imbonerakure rero zari zaje ku bwinshi zariko nanone zirigishwa ubwo nanone ubwa nyuma gukoresha ibigwanisho bikomeye cyane kandi biremereye. Ni kwitwararika na cane kugira ngo barabe ko nanone bigishijwe bizoshobora kugumwa nanone kandi bazoshobora nanone barungitswe ku rugamba. Mu nyuma z'uko rero Colonel Senateri Reveriyano Ndikuriyo wewe
yaheruka kumenyesha yuko mugabo imbonera kure zoba zigiye kuja zirarungikwa mu makungu kugira ngo rero zicungerere umutekano kandi ziganukane n'amahoro nk'uko ingabo z'u Burundi zama zibikora muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, muri Centrafrica n'andi hatandukanye mu bikorwa bitandukanye vyo kugarukana amahoro n'umutekano. Umwe wese rero ngategerezwa kubanza rero gupima. Babandanya rero bavuga ati badushira imbere iyo tugeze ku rugamba muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, bikavugwa n'imbonera kure. Avuga ko rero ari ubutumwa bwa mbere bugoye amaze kubona, aravye bitigiri canke nanone bimwe mu bikorwa bikorerwa ku rugamba muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, akaraba n'ibitigiri vya bamwe mu mbonera kure bagenzi bwiwe na cane bagwa ku rugamba. Muri bagenzi biwe rero barungikwa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo muri iyi misi, imbonera kure nyinshi rero zirababazwa cane no kuntu zija kwicwa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, kandi rero zidahembwa n'imiryango yazo ngo ishumbushwe iyo bapfuye. Ni mu nyuma z'uko rero ukurira imbonera kure nawe nyene ntahisha amakenga afise mu nyuma z'uko rero ngo bategerezwa kuduhemba nk'abasoda, bakaduha rero n'uturusho tumwe na tumwe kuko nanone dukora akazi kamwe nk'akabasirikare. Ni mu nyuma z'uko rero abatari bakeyi mu basirikare batanguye kubona yuko igisirikare c'u Burundi kitariko kirahabwa iteka aho nyene kigayitse, mu nyuma z'uko abona ko yuko rero umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi wa CNDD-FDD ajeje kugabisha imbonera kure. Bica vyumvikana yuko rero imbonera kure zoba zifise ijambo rikomeye cyane nga mu gihugu cacu Burundi kurusha igisoda. Dufatiye kuri aya makuru, Kaleme nanone Bizoza ntavuga ko ari imyimenyerezo y'imbonera kure. Ico kibanza rero giteguriwe na cane ibikorwa vya gisirikare. Ndasavye rero abanyagihugu batekane, ni ibintu bisanzwe, niko yavuze abahumuriza. Umwe rero mu bategetsi bo mu gisoda c'u Burundi FDNB kuri ubu rero akorera muri ako karere, yavuze yuko rero ari ibikorwa bisanzwe vy'igisirikare. Nanone yaririnze kugira ico avuze ku nyigisho z'igisoda zihabwa imbonera kure zitanzwe na bamwe mu basoda b'igihugu cacu c'u Burundi muri iyi myaka. Rero ivyegeranyo vyinshi mbibutse yuko vy'amashiramwe aharanira agateka kazina muntu n'amashiramwe rero adakiranira ivyicaro vya politiki muri Kivu y'ubumanuko baremeje ko rero babona ko imbonera kure ziri mu gisoda c'u Burundi mu kugwanya imigwi yitwaje ibigwanisho iriyo nanone iva mu gihugu c'u Burundi, kandi hari n'abandi barungiswe kugwanya umari wa M23 muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ivyo rero uruganda na cane rwacu ruravyemeza cane. Imbonera kure zagirizwa na cane ububisha bwishi, bikaba rero bihakanwa n'abategetsi mu Burundi. Wereye rero ku mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD n'umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Mugabo rero bose rero baremeza ko urwaruka rw'umugambwe wahoze ari umuhari urwanya leta, ariko nanone bivugwa yuko rero bafasha mu gucungera imbibe z'igihugu n'amarondo rero yo mwijoro muri nanone kuri nanone nk'uko abasirikare bahora babikora n'abapolisi. Kuri ubu ngubu rero aya ni makuru akomeye cyane yeje kudushikira. Biravugwa yuko rero Gitega hatowe nanone ikiziga nk'uko vyama biboneka. Birababaje cyane rero ibiriko biranga mu gihugu cacu Burundi, aho umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakuboce batazina ndakugarika ubwo nanone yoba ashaka gusubirira President Evariste Ndayishimiye. Ibi vyoca vyumvikana yuko ahubwo vyoca vyongerekana niko abanyagihugu bavugana umubabaro. Ikiziga rero c'umugabo caratowe kuri uyu wa gatanu uheze mu gitondo mu gisagara ca Gitega, umugwa mukuru wa politiki. Mu nyuma z'uko rero intwaro ntiramenyesha uburyo uwo mugabo yishemwe, ariko inkuru ya Burundi News TV uwo yatowe yapfuye yamenyekanye mu nyuma z'uko rero ni Boyinite w'imyaka ishika 46. Ikiziga ciwe catowe mu murima w'ibigori uri muri quartier Magarama nanone mu gisagara ca Gitega, umugwa mukuru wa politike w'igihugu cacu c'u Burundi. Kubwa babibonye rero baravuga yuko rero bagaragaza umubabaro, bakamenyesha yuko rero atagikomere na kimwe cari ku mubiri wiwe. Liyandere nanone akaba rero amenyesha, akaba ari n'umukuru wa quartier Magarama, nanone avuga ko igipolisi carasanganye imiti uwo yapfuye. Yibaza ko rero yishwe na cane n'urwakarago. Igipolisi rero kijejwe gukinga impanuka caciye rero gitwara ikiziga c'uwo nyene yishwe na cane ku bitaro vy'akarere ka Gitega. Uwo mugabo rero nanone yakorera amashirahamwe akura nanone imyanda iva mu ngo nk'uko Burundi News TV ibandanya ibimenyesha. Kuwa 29 Kigarama gweze ikiziga ca Kamba nanone w'imyaka 50 cari rero catowe muri ico gisagara nyene muri iyo quartier nk'uko amasoko yacu avyemeza.
kugeza rero ibi vyose vyama rero biboneka nga mu gihugu cacu Burundi kandi bigatera umutima uhagaze abanyagihugu aho babona yuko rero ibiriko birakogwa nga mu gihugu cacu Burundi ari ibintu biteye ubwoba na cane ko bidaha iteka igihugu c'u Burundi aho biboneka yuko rero inkorabara zibandanya zongerekanya aho gutuzwa n'abategetsi bakuru biboneka yuko rero na bamwe mu bategetsi baba bafise uruhara rukomeye cyane muri ibikorwa vy'ubwicanyi ibi bikorwa rero vyakabi vyama biboneka nga mu gihugu cacu Burundi bikaba vyagirizwa bamwe mu bagize umugambwe CNDD-FDD birateye ubwoba rero nubwo biruko rero reka twigarukire ku mukuru w'igihugu mushasha president nyeni cubahiro mushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika nkuko amasoko yacu aho Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika wewe ubwiwe yoba ajeje kwitwara nk'umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza abona yuko president Evariste Ndayishimiye adashoboye gutwara igihugu c'u Burundi aho nyene Gervais Ndirakobuca wewe abandanya avuga yuko rero hari abashaka kandi bashobora gutwara igihugu c'u Burundi tukabandanya dushika kwiterambere nkuko twavyiyemeje ariko bamwe mu banyagihugu na bamwe mu basirikari bashigikiye umukuru w'igihugu nyeri cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye bakaba bamenyesha yuko umwanya ku mwanya niba kudeta yoba itangajwe vyoca vyumvikana yuko igihugu c'u Burundi coba gisambutse aho bamenyesha yuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika ari umwicanyi ruhebwa ivyo bikavugwa n'abanyagihugu twagiranye ikiyago bari ngaho ku mugwa mukuru wa politike Igitega abo bamenyesha yuko rero Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika batokwihanganira yuko yotwara igihugu c'u Burundi ariko hakibazwa rero imvo General Prime Niyongabo yoba ashigikiye uyo mugambo ukomeye cyane wo gukura umukuru w'igihugu nyeri cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ariko mbibutse yuko rero abatari bakeye kuva president Evariste Ndayishimiye yofata ingingo ikomeye cyane yo gutera ibihombo biteye ubwoba bamwe mu barwiza tunga bo nga mu gihugu cacu Burundi Evariste Ndayishimiye mu minsi yaheze yugaye urubibe hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'u Rwanda mbere na mbere bibutse yuko rero kumbure yari yanugaye bimwe mu bikorwa vyo ngaha mu gihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye bibutse yuko rero yafata ingingo ikomeye cyane yo kugira amahera ibipapuro ivyo vyose rero vyaragiye bitera uruhombo igihugu cacu Burundi aho nyene n'amafaranga mvamakungu shikungu rero ataboneka ngaha mu gihugu c'u Burundi bimwe rero birabandanya bizimba nkarimwo ibitoro n'ibindi bitandukanye ibicanwa nk'amakara n'ibindi bitandukanye vyamiboneka ngaha mu gihugu c'u Burundi Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika mwijambo ryiwe rikomeye cyane ubwo nyene yagabisha kandi agirisha inama abasirikari isinze amenyesha yuko rero ategerezwa gushira umuti kandi uramye kuri ivyo bibazo vyose vyama vyibonekeza nga mu gihugu cacu Burundi mugabo rero abatari bakeyi bakabiyamiriza kure iyi ngende ya nyeni cubahiro umukuru w'igihugu General Major Evariste Ndayishimiye aho babona yuko rero ivyo vyose vyoba ari ibibandanya gutosekaza igihugu c'u Burundi abatari bakeyi nabo nyene bakamenyeza yuko Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika adategerezwa kuba umukuru w'igihugu ariko nanone Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika imbere y'idarapo imbere y'abasirikari batari bakeyi aho nyene abajenari bafise amapeti nanone amenyesha yuko rero ategerezwa gusubirira president Evariste Ndayishimiye ese ukuri nuko imuze kunyemera tuze kubigaruka ko Evariste Ndayishimiye ategerezwa gushika nga mu gihugu cacu Burundi gihuti nkuko abo mu biro vy'umukuru w'igihugu babisaba na cane ko umutekano wo kumbonesha kure y'igihugu ari wenyene wongerejwe bivuga yuko rero iradio n'imbonesha kure vy'igihugu biri mu minwe ya bamwe mu baryango ba president Evariste Ndayishimiye na bamwe mu basirikari babizigirwa bibe banse ubugambanyi munyemere rero tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane yeje kudushikira vyoca biboneka yuko rero umwanya ku mwanya RTNB yoba ifashwe vyoca bitangazwa yuko ikudeta n'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye akuwe hariko haribazwa umusi Evariste Ndayishimiye yoganutse nga mu gihugu cacu Burundi niba Evariste Ndayishimiye yoca afata ingingo ikomeye cyane yo kugirira Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika nk'ivyashikiye uwo yasubiriye ari we nyene General Alain Guillaume Bunyoni canke General Prime Niyongabo arongoye igisoda c'u Burundi ariko Pascal Nyabenda nkuko yabishikirije na Leonidas Hatungimana bamenyesheje yuko president Evariste Ndayishimiye yama ari umunyabwoba ko adashobora gukura aba bategetsi bakomakomeye mu burongozi mbaye kaze rero mu yandi makuru akomeye cyane twabateguriye mugabo mugabe ibiriko birabanga mu gihugu cacu Burundi nakamaramaza turubuze kugaruka tubatosorera inkuru ivugwa mu ishamba cimeza ry'ikibira aho nyene hajeje gutegurwa urugamba mbaye kaze rero ntibuje kure ibiganiro vyacu nakagaruka iyi ni Burundi News TV.